ana bangana ulumu dia malang lakualo anak bangana dia lamarana ama awa adit talalang dia lamarana ama ala ditalalang mau barilah ampun ama laka mengarang laka antala kadape ladun sana olakan talati doe ampun ampun mae sabale kapalo ora opana larang jauh dia away
lajang onde anta karape atta indah anta sainggo bamban mudo anta kadape anta indah anta sainggo iko pulo Oko ado beko nyoa jalan timbulun Sabab nyoala tampu sungai lambai Kagaduang jalan kaulu Kaladang nyoari lasanyo Ko ado beko dendang tatagun-tagun Ko ado kusui beko ndak selesai Sebab diambo anak mudo Oh badendang jo barabab ndak baguru Malain talang tuma pakarut talang patanyo jatuh kamu aronyo Yo banyak tukang pae pakarut tukang dorong katamnyo kamu koyo pae Wambo banamo sirian peminan tinggane di Marolabu dalam Kabupaten Solo Selatan Kampung Keteknyo Pakan Rabaa Hoko ado dalam kaba mabeko salah kami disusun jarinan 10 Kok salah kami tolong tunjuan kami kanan bana mae Hopat duitnyo jale mari tapian Ko ladangnya jalan kaulu baladangnya jalan muaro Pati video ko dun sana ambo tayangan nambo bangga memati rabob ndak baguru apo adola dun sana Ola macam laiko Oko iyo kamulay nyo jalan kabanda tentunya tato jalan muaro baladang nyo di tapian Oko iyo kamulay mae kamangarang kaba Tantu
do tuma judul carito asa mulonyo kakito kangarang ama awae anta kayo mang tako kapara ramam anak di tapian ku ado bana nyoat tolong bandakan anta ko kayo anta ko kainda carito nalamu sahabat nabi awak caritoan ko ado salah tolong tunjukkan ladun sana Cerita sahabat Rasul leleawa kabanan banamu tuma Bilal biraba itu muazin tuma Rasul sallallahu alaihi wasallam masuk itu iyo dek kecintaan inyo kabake Rasul dek sayangnya maka bake Nabi dibilang tumama Bilal birabana inyo malaya dulu daerah as-asarat sekitar tumampe 23 tahun sebelum Hijriah iyo ayahnya banamu tumakini siraba sedangkan ibunya banamu hamamah inyolah tanya to jale ma budak hitam nambah kuli hitam jua ma angai yo kok disabui tuma Bilal biraba masuk keteknya panggilan dari ibunya yo sabutan keteknya lakajale Ibnu Sauda putra wanita berkulit hitam tapi samantang nyopa ibu uniai madem pantuan Bilal tasabui tuma dulu digadangan di kota Ummul Qura iyo dalam daerah kota Mekah inyo menjadi budak tuma Bani Abu Dar iyo kok nyampang bana dibilang lalai masuk itu nanayanyo malang dak ditulak mujuan nindak maka diraya meninggal ayahnya masuk itu diwariskan tubana Bilal kabake Umayyah bin Khalaf nan tasabui Umayyah bin Khalaf masuk itu inyoan kita sabui toko gadang kaum kafir di nagari Ummul Qura angai iyo kini si Bilal tuma kalau dibilang diwariskan inyo tuma ka Umayyah bin Khalaf ma toko penting dalam kaum kafir indak lamo sama tu itu tadang ada inyo agama Islam tasantak hatinya masuk agama Islam nan dipimpin
Rasulullah Nabi Muhammad oh Tuhan tasan taati Bilal tuma masuk itunya menjadi masuk agama Islam. Di waktu itu kalau dibilang barang siapa nama masuk agama Islam, Umayyah bertindak sekali nyukum orang tu masang Rajab, nyukum lah orang lalea sange brutal tak tertanggung hukuman kanyo agianyo. Pada suatu hari itu Bilal lala masuk mengucapkan kulima syahadat. Ndak lama tu lambe kejadiannya bocor kejadian tu kau Umayyah langsung murka Umayyah kini. Anak bin Caca lalai anak bin Cacau mati tak golek mak ditalanta. Honde pengikut ambo kata Umayyah tolonglah silau yo elok bawa si Bilal bagi ambo nan kandungai. Yo satu tasabui perintah Umayyah menjapi Bilal barangke tentara masuk itu. Barangke pengikut Umayyah masuk itu dijapi Bilal malam johari, dijapi Bilal siang johari, dibilang masuk itu. Yo Bilal nang sadang di dalam rumah dijapi det tua kini anggota Umayyah. Ndak lama lambe berjalan ma dipotong carito hingga ketek dipunta bulian nak singke dirantang namanya panjang. Tu ambil saja dosana kapaguno bulian sampai curitonyo Umayyah Bilal dirajam nama angai. Yo dijapi Bilal masuk itu lah dia doa ninyo ke Umayyah dek talampau murka tuma kaum kafir Umayyah diajab bana Bilal masuk itu. Apalah ajab nanyo doan sabanya orang Islam ndak kadodo salah ininya bahati sabah tasabuinyo kanai Rajab langsung Umayyah bertindak Umayyah. Iyo apa bana jaban tu makini nanyo tarimo dari Umayyah masuk itu. Ajaban penyiksaan kaditarimo Bilal dijamu diange matahari
Dadonyo dilataan batu nagadang dicambui badanyo aco-aco sampai pinggangnya berdarah-darah iya tapi samantang nyopa ibu emas sadang coy itu sadang kane siksaan bilal kini iyo naniman nyo indak kabatu kaget teguhan nyo indak kabaruba dalam siksaan kondisinya sadang mapare bana nabilang ndak genter dalam imannya banjawe lagi Bilal mae maso itu mengucapkan Bilal tuma maso itu apalah ucapan tuma Bilal berapa ahad ahad oh Tuhan Pokok ahad kalau dibilang Tuhan itu satu kata Bilal ndak kabarubah imanyo ka agama Islam indak kata goya imanyo maso itu dek karano inyo lalai tekadnya gadang mungkin muzizat diagi dek Tuhan Allah madapek kabar sekali Rasulullah Nabi Muhammad diperintahlah Abu Bakar Siddiq untuk menjapuinya oleh Siddiq mendapat kabar dari Rasul tuma masuk itu kejadiannya Bilal karena siksaan karena ajab tuma di Umayyah onde Abu Bakar tuma dangakan ambo majapui lah deba Abu Bakar Siddiq bilang nantu merdeka keninyo Bilal kini Abu Bakar bilang nantu satu tasabui perintah Rasulullah bagage sekali Abu Bakar iyo bana perintah Rasul bagage awak lai umat Islam menjalankan dek barangke sekali Abu Bakar Siddiq barangke katampe rumah Umayyah katampe Bilal kanai siksaan katampe Bilal kanai rajab cuy itu nama masuk itu ndaklah molame Abu Bakar pai dirantang mak namunyo panjang elok dipun tanaknyo singke diambil saja mak kapaguno mai
tiba Abu Bakar ditampe rumah Umayyah tu dale nampak Bilal sekali marato ibu hati Abu Bakar. Oh ya Allah, ya Tuhan kami, kejambana manusia ko cuy konyo ajab hamba Allah, cuy konyo ajab saudaranya mantang-mantang inyo bakuli hitam mantang-mantang menjadi budak lakana ajab serupo iko batamu bana Abu Bakar Siddiq Umayyah. Oh Mamad kini meminta Bilal mamasu itu ko asal ni kabalang aku baragu badan hari kini Umayyah onde baharago Abu Bakar Siddiq maso itu membela tuma Bilal beraba nyo minta harago tinggi de Umayyah maso itu nande bi Abu Bakar kamayon banama de Abu Bakar tuma orang nang kayo ndak memandang nilai harago maso itu asap perintah dijalankan borapo kawak tarimo jadi tuara gotengi Abu Bakar tuma maso itu mas selamat lah Bilal tu maso itu sesudah Abu Bakar membali Bilal tu maka Umayyah dengan harago tinggi maso itu sesudah tu Umayyah tu maremen laki ni Bilal de Abu Bakar Siddiq lah memerdekakan perbudakan lah sudah merdekakan perbudakan Bilal kini mapai jo Abu Bakar dibilang cuma maso itu pailah Abu Bakar jo Bilal beraba mahadok tuma baginda Rasulullah Nabi Muhammad badan kita
La bajalan Bilal jo Abu Bakar ke rumah tuma Nabi Muhammad tampe baginda Rasulullah. Inyola tasabui sahabat Rasul nan banamo tuma Bilal beraba satu batamu jo baginda Rasulullah. Menanginyo mama so itu meminta terima kasih banyak-banyak, meminta syukur bagi Allah. Kondak de iman cuma de kuat awak, indak kata sampai ibu Tuhan Allah tapi nyala pak emala di pantauan semanjak tuma jalan kaliki marola buat tampu layu. Iyo de ulah kuatnya Bilal berapa percaya di dalam hati. Alhamdulillah kini merdeka lo satu tasabui inyo maapai ketampe rumah baginda Rasulullah mainyo pertama orang pertama sekali disuruh azan. Onde Bilal nedangakan abo cuba lazan panggil umat Islam. Dek karano perintah baginda Rasulullah sanang hati Bilal masuk itu. Onde baginda Rasulullah dangakan amba. Terima kasih ate percaya kini dengan izin Allah tuma masuiko ambu azan mari kini. Wazan la Bilal masuk itu dek lala sege luko di badan dek ala batahun ninyo jo baginda Rasulullah. La dalam pulau pengajiannya la tahu inyo jo Al-Quran la pandai membacanya dalam Al-Quran. Lakini suaronyo sange dek rancak tertarik baginda Rasulullah jo suaronyo dia disuruh lainyo azan pertama. Inyo lala sahabat Nabi Bilal biraba azan orang nan pertama disuruh baginda Nabi Rasulullah. Dek suaronyo lantang nang kare suaronyo lawi-lawian nerek kok disabui lawi-lawian. Oh suaronyo jale mangatoan kalau A dibilang A kalau B dibilang B. Dek lamu lambe bajalan cuy itu bana masuk itu azan la Bilal masuk itu Abu Nima kini to bilang ko orang Islam tahulah de bunyi azan. Laman dayun azan la Bilal lawas sanang hati orang nambahnya. Dek karano lazan Bilal pertama dek ulah kaset mungle lawi di
Dek kaset mulai labi baranti awak sainggo iko jangan lupa saksian tu mama pol kaduonyo saksian mana pol kaduonyo jangan lupa left tu malek jo subscribe tu mama sokini. Jangan lupa bantu tu malek majo subscribernya. Jangan lupa posting banyak-banyak Ko ado bana lalea kat konan salat to benahi bisu di pol kaduo. Oh dek sayang cinta wak kawake Allah biarkan rajab la rajab oh kaditari mo laju